Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in cibai kan lo buk. Tuini 2025 March ni 22 zarhte zing ahcun 2024 kum sungah LCF Aizawl in mimangbang 400 tlun an tuamhlawm. India Myanmar ramri kulh cu Naga Mahlaing hrin pawl in duh lonak an langter. Bawlakhe khuapi do awknak a sosang ringring lai. SAC hnenih ralthuam zorh rerotu India ralthuam tuahnak company an sum luphummi Sweden Pension Fund pawl kom in an la suak. Salin peng Kinmonchung khua ih phungki tlawng ralkap in vanzam thawn bom an thlak. Mi pakhat a thi ih purang pawl an cimbal. Taningtai ramṭhen Chaung Lamu khua ihsi raltlan pahnih inn lam ih ei in thiar ding ih kir sal cu SAC ralthuampi ruangah an thi. Mawlamyaing khuapi Etaya veng ih hmunram lonmi pawl ralkap in an zuar sal. Kawhkareh peng Tabulu Khuhkhi khua cu SAC in vanzam thawn bom an thlak ih mi pahnih an thi. Myanmar le Thailand ramri ah Thai ralkap le rit theih si phurtu pawl an kap aw. March ni 21 ni hrang SAC zualko board. Min Aung Hlaing a ṭong aa lala timi thuthang cahram. Panama tipi zin feh pawh-awknak canal thuhla ah America ih dilnak cu Panama President in a pom lo. Russia in drone thawn Ukraine a do ih mi panga an thi, mi 26 hriam an tuar ti thuthang pawl le nili sung ni khuaconnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. 2024 kum sungah LCF Aizawl in mimangbang 400 tlun an tuamhlawm. India ram Mizoram State khuapi Aizawl ih hrambun Lai Christian Fellowship LCF Aizawl in 2024 kum sung vial ah Mizoram sung ih um Myanmar mi harsat mangbang tong mi 400 tlun an tuamhlawm thu thei a si. LCF Aizawl ih ṭuanvo neitu Salai Khuang Sui Luai Zahau in LCF official page ih kumcem report a tarmi ah mina an veh zat, mina besia an thlah tlung zat, mithi ruang ramri tiang an phurh tlung zat le special vehnak an pek zat pawl famkim ten a tarlang. 2024 kum sung ih harsat mangbang tong an tuamhlawm zat cu a hnuai lam vekin a si. Mina veh zat mi 311, Aizawl khuapi sung ih thiral le tohpit an feh zat voi 39, ramri tiang ruang an thlah zat voi 48, damlo besia an thlah zat voi li, special vehnak an neih zat voi sarih, President ih harsa mangbang a vehvaih zat voi 10, Secretary ih harsa mangbang a vehvaih zat himi cu a tarlang lo, amah a sia zum um. Ziangle a zate kom in voi 400 luan a si. LCF Aizawl hi kan ram harsat ruangih Mizoram sungih pumcawmnak ra hawltu khualtlawng veivak hrang thlen innpi si in thlarau le taksa lam ih sawmdawl awknak hrang fellowship fumfe zetin an ding. 1993 kum ihsi Aizawl khuapi ih rak dinmi LCF hi kawhhran pawk ding nei lo hrang khalah kawhhran pakhat tluk ih pawk tlak a si. Pastor an nei, committee, mino committee, nu committee tiin felfai zetin an ding a si. Darwan tiang nei thlepthlep in pelh lo ten khawmnak caan an hmang ringring fawn. LCF Aizawl ih thuken pathum cu Thuthang ṭha phuandarh, siatni ṭhatni tuamhlawm awk, Khristian nunmawi zirh ti an si. LCF biakinn hi Dawrpui Aizawl ah a um ih an office asilole pastor quarter cu Saron veng Aizawl ah a um ve thung. A hnget ih pehtlaihnak nambar an tarmi cu 03897963847 a si. Tufang ih an pastor nambar cu 8798765795 a si. President number 6909477846. Secretary number 9862515589 a si. LCF Aizawl hi Myanmar rammi a hleice in Chinmi pawl in Mizoram sungih kan tlukluhnak innpi a si hleiah siatni ṭhatni tuamhlawm awknak thuhla ah kan sor zet hngin zanlai ti um lo, hmunhla hmunnai ti um loin kawh an theih ringring a si. Hrinhnam thleidannak um lo ih siatni ṭhatni in tuamhlawmtu kan ruang pawl ramri tiang in thlahsak ringringtu LCF hi a sor lawng thiam loin kan neihsiah khal LCF ah a bur hna thiam dingin kan sawm aw duh a si. Mai sungkhat laina in harsat kan ton caan lawngah LCF Aizawl a rak din ih a ṭhathnem zia hi kan thei thar le sal fang ṭheu. LCF Aizawl a rak din kum 1993 ihsin tuini tiangah hin harsa mangbang an tuamhlawmmi le ramri tiang ih miruang an run thlahmi zat hi thawng tam a kim zo a si. India Myanmar ramri an kulh cu Naga Mahlaing hrin pawl in duhlonak an langter. India rampi in hma a lak rero laimi India Myanmar ramri tluan kulh ding cu Naga Mahlaing hrin pawl in duh loin dodal duhphorhnak an nei. March ni 19 ni ah khan India Myanmar ramri Moreh peng sung ih Satan khua ah duhphorhnak an nei ih Naga tlawngta pawlkom, pawlkom 19 ih hohanak in khua 10 ih um Naga hrin pawl an tel hai tiah thei a si. Cuih an duhphorhnak ahcun pupa san ihsi a ram neitu a simi Naga miphun pawl ih ram sungah ramri kulh hmalaknak cu bansan dingin zalen zet ih lawi len awk theinak Free Regime Movement, FMR, nunter sal uh. Ram neitu Naga pawl ih hmunram ah India ID card le Aadhaar card ṭul loin zalen tak ih fehpawh awk theinak um seh. Naga hrinhnam pawl ih milai covo in zahsak uh ti pawl an dil thu Ukhrul Times thuthang caah a cuang. India Central acozahpi in ramri a kulh peh vivo mi cu Naga Ṭangrual Council, NUC, pawlkom in nasa tak ih an dem vekin 2024 kum ihsin Kuki Zo hrinhnam pawl khal in an duh lo zia langter in duhphorhnak an rak nei ve dah. Manipur State sung ih India Myanmar ramri tluan hi kilometer 398 a sau ih tutiang ih an kulh zomi ah kilometer 10 a kim zo. India cozah in ramri tluan kulh suak thluh a tummi parah Mizoram, Nagaland, Manipur State pawl ih mipi in duh loin duhphorhnak an tuah rero cingin India acozah cun KM 1643 ih saumi India Myanmar ramri tluan hi kum 10 sungah kulh suak dingin khua a khang ih hma a la rero tiah thei a si. Bawlakhe khuapi do awknak a sosang ringring lai. Karenni State Bawlakhe khuapi ih SAC hmunpi le battalion cu Karenni ṭangrual ralkap in an do ih kah awknak a sosang in kap hnih thi le hlo an tam zet. March ni 19 ni ihsin Bawlakhe SAC hmunpi cu Karenni ṭangrual ralkap in an va kap ih mizan sun March ni 21 tiangah kah awknak a sosang zet lai tiah thei a si. KNDF ralkap lu bik Maui cun, "Cutluk nan dok sang ngai a si ahcun ka run post pauh si kei cu. Bawlakhe ah ziang thil a thleng ti cu nga ṭit nga le lah ṭit ih thil thleng pawl nan strategies rak sut mai uh. SAC tlangau lobby pawl tluk ih mah le mah hnem awk thiam hi an um zik lo. Paga Miumin tu ih vuavang pawl teh nan rak thei hrih maw ziang hen ha? Nan rak thei hrih lo tla si le phungki rak sawm cia uh tiah ka lo cah duh," tiin social media ah mizan ah a tar. Cuih a post mi ahcun zuk pawl an tel ih SAC ralkap hnen ihsi an lonmi ralthuam phun 18 le ralthuam dangdang khal a pholang. Ralkaihmi pasarih zuk le Infantry ralbawi Second Battalion Commander Major pakhat liang par ih bobenmi zuk pawl an tel. KNDF le KA ralkap pali khal in nunnak an hlan thu thei a si. Khamaya nga ṭit ngai Saka Kha hnit kut hnuai lah ṭit timi cu Bagu ramṭhen ih Division 66 hnuai ta an si. Bawlakhe ah hin khuapi kiltu ralkap pawl hlei ah ralkap dang 500 hrawng an run kuat bet tiah Karenni ralkap thuthang hram pakhat cun a rel. Bawlakhe ah hin a rak um ciami Khamaya 429, Khamaya 430 le Khalaya 330 ti pawl hlei ah Shan ram ih operation kaihhruainak hmunpi Saka Kha hnit hnuai ih battalion hrekkhat khal an run sek bet tiah ralram thuthang hram pakhat in a rel. Myanmar SAC hnen ih ralthuam zorh rerotu India ralthuam tuahnak company an sum luphummi Sweden Pension Fund pawlkom in an la suak. SAC hnen ih ralthuam a zorh rerotu India ralthuam tuahnak company Bharat Electronic Limited, BEL, par ih hremnak peknak phunkhat tiin Sweden Pension Fund pawlkom in cuih company an sum luphummi zaten an laksuak thluh thu an report ah an tarlang. Sweden Pension Fund pawlkom in tuvek ih an tuahmi cu Justice for Myanmar in an lom thu an suah cih ih, hi BEL company hin SAC lawng ralkap hrang radar, tlunvan ralkilvennak, radio le ralkap hmanmi thilri pawl an zorh ringring thu khal an thusuah ahcun an tarlang. BEL company hin 2023 kum April thla tiangah US dollar million 5 man hu ralthuam SAC hnenih an zorh thu nikum 2024 March thla khalah SAC an hman ding thlingthlaknak radar ih a controlnak thilri an rak zorh, tiah Justice for Myanmar cun an rel. Sweden Pension Fund pawlkom AP2 ih 2024 July thla sung ramleng ih an share an tarlang dan vek asile BEL company ah hin Sweden paisa million 359, US dollar in million 33.8 share an nei ih, cuih an sumlu cu an laksuah zo thu thei a si. Sinain phungphai thlu lem lo Sweden Fund pawlkom sungtel AP7 cun BEL ih US dollar million 28.7 sumlu an phummi cu tuini tiangah la suak duh cuang loin sumtuahnak an fehpi rero lai. Justice for Myanmar ih spokesperson Ma Yarana Maung cun SAC ralkap ih leitlun huap dan buarnak le an kuthnawmnak pawl kum reipi sung tha rak pe ringringtu BEL company cu sumtuahpinak ihsi khaktu Sweden Pension Fund ih thil tidan hi kan lawm zet a si, tiah an rel. Hi an thutluknak hin Myanmar ralkap ih sumtuahnak pawl hin leitlun dan a kalh hlei ah sumlu phumnak fihnungza a si timi thucah a kengtel. AP7 telin BEL hnenih sumlu phumtu zaten an sumlu phummi pawl phorhsuak thluh hai ding an si, tiah a rel peh fawn. Cuih hlei ah India cozahpi khalin Myanmar ralkap hnenih ralthuam zorhkhamnak thusuah tuah dingin le training siseh, thildang ralkap somdawlnak zaten bansan dingah Justice for Myanmar cun ngennak an nei cih. SAC hnenih ralthuam a zorh ringringtu BEL company cu 2021 kum ah Nordea Bank in an rak khak dah ih, 2023 kum khalah Norway sumkehnget pawlkom in sumlu phumnak cazin sung ihsin an rak hlon dah zo fawn. Salin peng Kamunchung khua ih phungki tlawng ralkap in vanzam thawn bom an thlak. Mi pakhat a thi ih purang pawl an cimbal. Magui ramṭhen Salin peng Kamunchung khua ih phungki tlawng cu March ni 20 ni simlam nazi 4 le minit 15 hrawngah SAC vanzam in bom a va thlak ih mi pakhat thi in pathum in hriam an tuar. Cule khuasung phungki tlawng a siat ṭheh, tiah Salin peng Pa Ah Pha ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Do-awknak um riai loin SAC cun vanzam thawn pawn 300 le pawn 500 ih a ritmi bom in an va thlak ih phungki tlawng kiang ih um naupai pakhat khal bom ṭekin a ke ah a ngah, tiah thei a si. Kamunchung hi SAC ralkap in 2023 March ni 28 ni khuapum an rak urkang ṭheh dahmi khua an si. Tanintari ramṭhen Chaung Lamuh khua ihsi raltlan pahnih inn lam ih ei in thiar ding ih kirsal cu SAC ralthuampi ruangah an thi. Tanintari ramṭhen Tanintari peng Chaung Lamuh khua ihsi raltlanmi pahnih cu an inn ah ei in la ding ih an va kirsal lai ah SAC ralkap pawl ih pukpi kahmi in a ngah ruangah mi pahnih an nunnak a liam. Mizan sun March ni 21 simlam ah khan Chaung Lamuh khua ihsi raltlan an khua ih va kirsal ih ei in va phur ding pawl cu Tengkhun khua ih um SAC ralkap pawl cun 120 MM pukpi in an rak kap ih mah mi me le Kupu Tawng cu an thi cih ih midang pahnih cu hriamhma besia zet an ngah, tiah thei a si. SAC ralkap pawl hin drone thawn khua ih lut an um maw um lo ti an zoh thup ringring ih an va lut an hmuh ve tein an run kap a si cih ko. Pahnih cu a hmun ah an thi cih, pahnih dang khal hriamhma besia zet an ngah, tiah dothlengnak ṭuanvo neitu ralkap pakhat in a rel. Tengkhun khua ah hin nitin deuhthaw SAC le mipi ralkap do-awknak a suak deuh ringring ih SAC ralkap pawl hin mipi menmen khal poisat nei loin pukpi thawn an kah ṭheu thu thei a si. Mawlamyaing khuapi Taya I veng ih hmunram lonmi pawl ralkap in an zuar sal. Mon ramṭhen Mawlamyaing khuapi Taya I veng sung ih ralkap in hranhram ih an rak tinsak zomi hmunram ṭhenkhat cu hrokhrawl suah in anmah lala in an zuar sal lala, tiah a hmun umtu pawl in an rel. January ni 10 zing nazi 9 ih Mon ramṭhen acozah zungpi Aung San Hall ih an meeting neihnak ah humhimnak le ramri lam bawi upa thusuak vekin Taya I veng ih inn le a hmun loram pawl cu ram normi an si tiin January ni 26 ni ah khan ralkap pawl in an ṭhiat balsak ih loram pawl khal an long ṭheh. Tu ahcun cuih hmunram pawl cu fit 40, 60 hmunram pakhat ah ting 1400 in an zuar sal tiah thei a si. Cuih hmunram le loram pawl cu lo ṭuanpa pawl in an ta a si zia leiram ca thawi tetti an neih fekfek khal le ziangzung hmanin an buaipi duh lo thu thei a si. Kawkreih peng Tabulu Khuhkhi khua cu SAC in vanzam thawn bom an thlak ih mi pahnih an thi. March ni 19 ni zinglam nazi 11 le minit 30 ah Karen ramkulh Kawkreih peng Tabulu Khuhkhi khua cu doawknak khal um riai loin SAC ralkap pawl in YAK 130 jet fighter thawn bom an va thlak ih mipa kum 36 mi le kum 30 mi thi in inn pakhat le kudawng pakhat khal an siat, tiah KNU Central cun an tarlang. SAC ralhrang hin ral doawknak thuhla a si lo khalah biakinn, zatlang sizung, tlawng inn le mipi inn pawl bat hrim in an duhduh tikah bom an thlak rero, tiah KNU Central cun an rel. Myanmar le Thailand ramri ah Thai ralkap le rit theih sitol pawl an kap aw. Thailand ram thlanglam Chiang Mai District, Mae Ai peng, Myanmar ramri phur ah March ni 20 zan lai ah khan Thai ralkap le rit theih si toltu pawl an kap aw ih, rit theih si toltu pawl lakih mi pahnih an thi. Thai ralkap pakhat khal in hriamhma a ngah. Lungthawhnak si le number 4 pawl an kai ngah, tiah Thailand thuthang ca pawl in an tarlang. Mae Ai peng sungih Mae Sawng Ohsu Palu khuadung lam lo lak zin ih Thailand ralkap pawl an duty lai ah ramri ihsin mi hrekkhat thilri phur ih ra pawl cu ding dingin thu an pe nain ding duh loin anmah sawn in an run kap cih ih cutin kap hnih kah awknak a suak ciamco. Thai ralkap bawi sergeant pakhat in a khabe ah hriamhma a ngah. Ṭuanvo neitu pawl in kah awknak hmun cu an va choh fel tikah ruang pahnih, lungthawh si hlum ting hnih, number 4 KG 5 le meithal zun khat an va hmu. Mithi pahnih hi Mae Ai khuami an si ih kum 50 mi le kum 20 mi an si. Pakhat sawn tla hi cu rit theih si zuar ruangah kaih ding ih an hawl rero laimi a si. Mae Ai peng ah hin March ni 18 zan khalah Thailand ralkap le rit theih si toltu pawl an rak kap aw dah ih, rit theih si toltu pawl lakih mi pakhat thi in lungthawh si hlum ting thum an rak kai dah zo fawn. Tuicaan ahcun March ni 21 ni SAC zualko bawt kan run than peh ding. Bagu ramṭhen Sitkoin khuapi ah SAC ralkap pariat an thi. Bagu ramṭhen Situtara peng ah pathum an thi. Magui ramṭhen Myaing peng ah pakhat a thi. Mon ramkulh Yi peng ah pathum an thi. Chin ram Falam peng ah pahnih an thi. Taningtari ramṭhen Taningtari peng ah pahnih an thi. Cutin an zate kom in mi 19 an si. Hi zualko bawt kan than ṭheumi hi a ni ih media pawl ih a ra kaimi cazin lawng an si ih ral hmai ngaingai ahcun tu hnakin a tam tla a si thei. Cun hmun hrekkhat ih data hi hlanlai ih thil cangmi a si nain hi kan thanmi ni lawngah media ah a rung kai ruangah hi ni ih thi vekin kan thannak san a si. Tuicaan ahcun SAC hotupa Min Aung Hlaing a ṭong aa lala timi thuthang cahram phun in ka run than ding. Myanmar ram sungah SAC in mi kan tuahmawh dah lo ih mi hawi zawng lo pawl vial in cuvekin an cangvai sawn a si, tiah SAC hotupa Min Aung Hlaing in a rel an ti cuteh. Tlaitluang tein rel mai sehla a remdai ih a ṭhangsomi rampi siter kan duh, tiah a rel an ti. Mak thei ti uh law. Mizan sun nipi rawi an tuahmi 2025 hnulam Myanmar ram hrang sawmngiarnak Forum on Myanmar Beyond 2025 relkhawmnak ah tu vekin a ṭong aa a si hmang e. Tui dinhmun ah kan rampi cu remdaihnak a tlabal thluh ih SAC lam cun mi siatsuahnak zianghman kan tuah lo. Ruahdan phundang nei mi hawi zawng lo pawl vial in in dokalh duh ruangah mi an siatsuah rero. Ramkhel thu le sahimnak lam ih kan rualrem thei lo ruangah sumlu phumtu pawl khal in in pan duh nawn lo ih in ṭihṭan thluh. Kah awknak a um sung cu sumlu phumtu an ra lut theinak ding kong a ong lo, tiah a rel. Amai ṭong aa dan vek cekcin vun rel mai sehla. Ramkhel thu khalah kannih ralkap lam cun multi-party fehphung kan pom thu kan rel ringring dah. 2010 kum hrilawknak siseh, 2025 hrilawknak siseh, 2020 hrilawknak khalah zaten tel kan rak siang a si kha. Kannih cu kan tlaitluang ho khaw. Tu khal hi tlaitluang ten ka relmi a si. Kan ram khal a remdai ih a ṭhangsomi rampi siter ka duh. Cuihsin ramhrin miphun pawl ih rel ṭheumi covo an timi khal awmmawi tawk cu kan pe ko. Democracy le federal fehphung a thlunmi ram dingkhawm dinsuahnak hrang covo kan pe ko si. Federal pe ding khalin kan tiar aw cia, hmansehla a awm mawi tawk cin vial a si kei cu. Milai hi cu duhmi kan nei tam tuk ih nan duhmi le kan duhmi cu a um veve pei. Nan duh dan vek cekci cu si lawn, dan sungin kan feh a ṭul ding. Mi tam sawn duh dan in kan feh ding ih cucu ramkhel umtu dan khal a si. Mipi ih dil le ngenmi democracy vek ih feh ding ahcun a remdaimi le democracy feh phung ih kan tuah a ṭul, tiah SAC pu bik General Min Aung Hlaing cun a rel pan lo maw? 2025 hnulam Myanmar ram hrang sawmngiarnak forum, Forum on Myanmar Beyond 2025 relkhawmnak ah General Min Aung Hlaing in Myanmar rampi hrang ih hman a tlakmi hmailam tumtahnak pawl hi kan pitlin kan beisei, tiah thunet a khar ta. Aw, mei al ropui, aw, cakna Pathian. Leitlun thuthang in kan run peh hrih ding. Panama tipizin fehpawh awknak canal thuhla ah America ih dilnak cu Panama President in a hnong. Rampi kilhimnak hrang America ralkap in Panama Canal ih duhtawk lutsuak thei dingah Trump ih tumtahnak cu Panama President Jose Raul Mulino in March ni 20 ni ah khan mak ih an thlak lo thu in a rak sawn men. US President Donald Trump in Panama ih leitlun huap lawng fehzin cu lakkir sal a duh thu hi a rel ringring ṭheu ih US ralkap hmunpi a simi Pentagon luban pawl khal hi thu ah thutluknak felfai zet nei thei ding ih thu ṭha te ruat aw dingin a cah hai, tiin hminthupmi American luban pahnih in kan dungzarh ah khan Reuters thuthang hnenah an sim. Donald Trump cun lawng hlehkahnak man nan tikhung tuk, cuih tlunah hitawk canal hi China rampi nan thununter fawn, tiah a ti. Asinain Panama President ve thung cun cuvek zianghman a um lo. Tipizin hi dingfel tak le zapi theih hngan in kan kilkhawimi a si. Tuihnu rei lo te ah Panama Canal thuneitu pawl thawn kan tong a hai ding ih Pacific tipi thuanthum paltlang ih leitlun huap sumdawnnak zin hrang Panama dinhmun pawl relkhawmnak kan nei ding a si, tiah a rel. Tipi thuanthum pahnih fehpawh awk theinak hi canal hi Panama acozah agency a simi Panama thuneitu pawl ih ta an ukmi a si ko nain, khatlam ahcun lawng colh hmun pahnih ra tuah dingin Hong Kong ih hrambun Hutchison Company thawn biakrem awknak cu an rak nei zo ngai. Asinain March thla thawk ah khan CK Hutchison Company hin dollar billion 22.8 man hu leitlun huap lawng colh hmun hna tam sawn cu BlackRock timi US investment company hnenih zuar remtinak ca chuk an rak tuah zo. Russia in drone thawn Ukraine a kap ih mi panga thi in mi 26 hriam an tuar. US in Russia le Ukraine karlak ah hrawlaw in kahcolh thu an buaipi rero lai ah Ukraine ih thahram cetzung building cu Russia in drone thawn bom a va thlak ruangah mi panga thi in mi 26 in hriam an tuar phah lala, tiah thei a si. Hmaizarh tlawngkai nikhat ni khi Saudi Arabia ah kahcolh thurelkhawmnak nei ding an si ih Ukraine khal in America ram palai pawl tong dingin a lungkim zomi a si. Russia nimthla thahram cetzung pawl bat in zianghman kan tuah nawn lo ding kan ti rero cing khal in zianghman a ṭhahnem lo a si hi, tiin Ukraine President Zelensky cun a sim. Russia ih duhdan cun Ukraine hi NATO ih lut lo dingin a si. British Prime Minister Keir Starmer cun leitlun rampi 20 leng ih bomnak tel loin Ukraine a um cun ziangtluk tiamkam awknak um khal sehla Russia ram hin a duh tiktikah Ukraine hi a do in a sal ah a la lo ding ti hi rel a theih lo lawlaw. Remdaihnak thukham hngetkhoh zet kan tuah lawngah rei a daih ding, tiin London kiangnai ih meeting an neih ṭum ah a rak rel dah. Curuangah Russia ram ih innhnen pakhat a simi Hungary Prime Minister Viktor Orban ti lo hmuah European Union ram ṭangrual pawl hmuahhmuah cun Ukraine cu ralthuam le sumpai ih bom an remti tlang thluh a si. Tui caan ahcun nili sung nikhua umtu dan ding a zuk vial in kan cuan tlang ding. March ni 22 ni nikhua um dan ahcun Chin ramkulh tlunlam, Mizoram, Kachin ramkulh zim ti pawl ah hin hmun bawhkan in ruah a sur thei. Hi satellite zuk sung ih a pawl hi khuadur tinak an si ih a hring hi ruah tinak an si. March ni 23 ni ve thung ahcun cu hnakin Chin ram lam a run naih sinsin. Ni 24 ah khi cun malte a cikiang deuh sal ih ni 25 ah khin cun nikhua a thiang ding vekin a lang. Na rak thei dah ngelcel maw? Nazi 1 sung vial na hna ih earphone na thluah ngernger khan na hna sung ih bacteria hrik a let 700 lai in a punter thei ti hi. A san cu kan hna hi thli lut suak ih ni eng le thli pawl in hulhar le kauher hi te ih an umter lawngah bacteria pawl an dem ding a si. Cuti lo ih earphone ih kan phitpit ringring a si ahcun thli le ni eng zung pawl an lut thei lo. Cutikah a hnawng ih bacteria an pung a si. Cuih hleiah kan earphone sung a kua tete ah khan bacteria ziangmaw zat an rak com ih cu pawl cu kan hna sungah direct in an lut cih thei a si. Tuizing kan thuthang cu hi hmuah in kan cemter hrih ding. A cemnet tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam le thuṭha hlaṭha thawn tonawk sal lohli kan zuam ding. Nan zaten ni hman nuam sun ṭha uh law.